آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. Kita baca di dalam sedikit ta'alikan nomor 14. Alifu ana sabitatun fil waqfi inda jami'il qurra'i. Bermula alif yang ada di kalimat ana jarsidin itu hukumnya sabitatun. Hukum alif yang ada di ana itu sabitatun fil waqfi, yaitu tetap oleh alif yang ada di ana itu pada ketika berhenti, pada ketika waqaftah. Nah, inda jami'il qurra'i, menurut pendapat seluruh imam-imam qiraat. Jadi bila lafaz ana, bila pian-pian nih membaca lafaz ana, lalu lafaz ana tu pian waqafakan, alifnya tu ada, alifnya tu sabitah, tetap ada. Qala ana, qala ana. Nah, di mana aja tu? Ya kah? Di mana aja? Amma fil wasli, adapun pada ketika bersambung, fa inna qaluna wa warsh yusqitaniha lafdhan idza lahiqaha ghairul hamzi. Nahnu qala ana khairum minhu. Surah Sad ayat 76. Wa yusbitaniha lafdhan idza lahiqaha hamzun wa ta'khudhu hukmal maddil munfasili. Nahnu wa ana awwalul muslimin. Al-An'am ayat 163. Nah, jasidin. Amma fil wasli, adapun pada ketika bersambung. Nah, ketika bersambung ini berbeda pendapat para ulama-ulama qiraat ketika bersambung. Ya. Nah, adapun pada ketika bersambung maka bahwasanya rawi qalun dan warash, rawi qalun dan warash ketika bersambung lapas ana tah pian sambung, pian wasal lawan kalimat atau dengan kalimat setelahnya. Nah, ketika bersambung ini jadi maka rawi qalun dan warash yusqitaniha lafdhan, yaitu menggugurkan, yaitu membuang oleh rawi qalun dan warash itu akan alif ana pada bacaan. Syaratnya, syarat yusqitaniha, syarat nih rawi qalun dan rawi warash menggugur akan membuang alif ana, maksudnya kada dibaca alif ana itu pada bacaan kededa. Syaratnya itu idza lahiqaha ghairul hamzi, apabila telah mengiringi akan alif ana itu oleh huruf yang mana huruf itu bukan huruf hamzah. Nah, bila setelah alif ana itu bukan huruf hamzah, maka rawi qalun dan warash macam imam-imam yang lain, ya kah? Macam imam-imam yang lain membaca dengan cepat, membaca dengan saqat atau hadzaf. Qala ana khairum min, karena setelah alif ana itu huruf kha. Huruf kha itu kan lain hamzah. Iyalah. Nah, gitu. Qala ana khairum minhu. Nah, cepat sedin baca, cepat dua rawi ini membaca alif ananya, karena setelah alif ana itu bukan hamzah hurufnya, itu huruf kha. Kalau istilah di kitab sini karena isqat atau hadzaf, menggugurkan atau membuang alif ana. Nah, tapi sebaliknya wa yusbitaniha lafdhan. Nah, adapun ketika bersambung maka bahwasanya rawi qalun dan warash, mereka berdua, dua rawi ini menetapkan, oleh dua rawi ini akan alif ana itu pada bacaan. Nah, pada bacaan tetap syarat yusbitaniha idza lahiqa hamzun. Ah, entahlah apabila telah mengiringi akan alif ana itu oleh huruf hamzah. Ya macam ulun baca tadi berpanjang
menuruti riwayat Qalun dan Warash, karena setelahnya itu apa? Hamzah. Qala ana wa ma ana wa ana awwalul muslimin, wa ana awwalul muslimin. Mintum baca. Nah, jadi sama lawan hukum mad ya ismun fasil, alifnya itu sama lawan hukum mad ya ismun munfasil. Nah, jadi sidin adapun ketika bersambung maka bahwasanya rawi Qalun dan Warash, yaitu menetapkan oleh dua rawi baik Qalun dan Warash itu akan alif yang ada pada ana lafdhon pada bacaan, idza lahiqaha hamzun, apabila telah mengiringi akan alif ana itu oleh huruf hamzah, bainal qausain dalam kurung, wa ta'khudhu hukmal maddil munfasili, dan mengambil oleh alif ana itu akan hukum mad jaiz munfasil, bisa dibaca dengan 2,5 alif, nahwu, dan yang demikian itu seperti wa ana awwalul muslimin. Misalnya lagi di surah apa selain pada surah Al-An'am, surah Al-A'raf, qul la amliku li nafsi dharran wa la naf'an illa ma syaa Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khairi wa ma massani as-su' in ana illa. Nah, sidin baca gini, in ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Pahamlah? Karena setelah alif ana tu hamzah, panjangnya membaca 2,5 alif. Ya Allah. Atau surah Yusuf misalnya, walamma dakhalu ala yusuf awa ilaihi akhah qala inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Nah, kita baca panjang ya kan? Dua rawi ini yaitu Qalun dan Warash. Kenapa jadi panjang aja? Sama lawan mad jaiz munfasil, karena setelah alif ana itu hamzah tadi. Amun kada hamzah macam orang banyak berdua nim baca, macam imam-imam selain dari dua rawi ini macam orang banyaknya kayak qala ana khairun tadi. Gitu bacanya. Wis. Kama anna liqaluna fi halati wasliha bihamzin maksurin hasbul alifi. Oh gitu. Sebagaimana jelaskan bahwasanya bagi rawi Qalun, nah boleh bagi rawi Qalun ya kan, pada ketika disambungnya alif ana itu bihamzin maksurin. Nah nang kayak tadi in ana illa nadhirun kayak ulun baca tadi. Nah rawi Qalun boleh juga nang gitu baca hasbul alif, boleh hasbal alif, kama anna liqaluna fi halati wasliha bihamzin maksurin hasbal alifi wa isbataha. Oh gitu rawi Qalun. Adapun Warash sebutin aja pilihannya ya kan. Warash pokoknya bila setelah alif ana tuh kada begaduh baris hamzahnya fathah kah, kasrah kah ya kan, atau dhammah kah, maka membacanya panjang. Qalun, rawi Qalun nih bacanya panjang. Contoh misalnya fathah tadi lah, ulun ulang ke fathah. Wa ana awwalul muslimin. Nah, panjang Warash baca. Ya kah? Atau setelahnya tuh kasrah panjang juga sidin. Sama hukum mad jaiz munfasil juga. In ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Nah, adapun Qalun berbeda. Amun perennya tuh setelah hamzah, setelah alif anna tuh nah hamzahnya kasrah. Hamzahnya tuh kasrah, sidin boleh dua baca. Boleh napa jar? Boleh hadful alif macam nang banyak riwayat bacaan para imam-imam nang banyak. In ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. In ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Hasbal alif. Boleh juga isbat macam siapa? Macam
warasna in ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Itu. Nah, ketika sidin membaca isbat pulang, tafsil pulang. Sidin nih, misalnya rawi qalun ketika bersambung setelah alif ana tuh ya kalau hamzahnya kasrah kan boleh mengisbat alif, berarti kan memanjangkan alif. Nah, kadar panjangnya tuh belah dua pulang. Boleh satu alif, boleh dua alif. Nang gitu pulang gitu orang. Ya kan, jadi ma'anu banani mengatakan ya kah, mun hendak mengambil riwayat bacaan nih. Ya lah, mun hendak mengambil riwayat bacaan qalun. Jadi kita ambil misalnya bacaan sidin nang isbat dua buting, sidin caranya mengisbat tuh bisa qasar berapa? Satu alif atau tawassut dua alif. In ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Salib. In ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Salib atau dua alif. In ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Sama tadi mad jaiz munfasil tadi. Paham jelas? Qailah nangkaplah. Nah, itu tah cara keterangannya. Habis. Kemudian ta'likan lagi nomor 15. Kembali kepada alif dzununa, ar-rasula dan sabila. Amma ala qiraati Nafi'in, adapun atas menurut qiraat Imam Nafi' min riwayatai Qalun wa Warshin, dari riwayat Qalun wa Warshin. Fa inna alifatil kalimatis salasa, maka bahwasanya tiga alif yang ada di tiga kalimat itu, yaitu az-zununa, alif yang ada di zununa, ar-rasula, alif yang ada di ar-rasula, as-sabila, alif yang ada di as-sabila, yaitu berada di surah Ahzab ayat 10, 66, 67. Nah, sabitatun waqfan wa waslan. Oh, situ. Jadi ya kan, baik buwaqaf atau buwasal sabitah menurut Imam Nafi dari riwayat apa tadi? Qalun dan Warash gitu. Oh, gitu bacanya beda pada qurra'us sab'ah yang lainnya lah. Nah, beda lawan qurra yang be-6. Yalah, yang 6 qurra siapa? Nafi, Qalun, Warash. Ibnu Katsir buang alifnya. Kemudian Abu Amrin buang alifnya. Ibnu Amir buang alifnya. Kufiyun, Asim, Hamzah, Kisai membuang alif nang di tiga kalimat ini. Baik az-zununa, ar-rasula, as-sabila. Ya kalau ketika apa? Ketika apa membuang? Ketika buwasal dibuang. Ya kalau kada ada alifnya ketika buwasal, tapi ketika buwaqaf muncul. Ya kah? Muncul. Kalau sidin ini Imam Nafi ini dari dua riwayat murid sidin ini Qalun dan Warash. Nah, tiga alif nang di kalimat sini az-zununa, ar-rasula, as-sabila ini sabitah jar. Baik buwaqaf kayak nang biasa, hunalika batuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Ya kah? إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. Sabitah. Cobain buka surah Al-Ahzab supaya nyaman. Surah Al-Ahzab buka supaya nyaman kita cara memahaminya tuh nah. Surah Al-Ahzab coba pian buka, langsung kita praktekkan dengan bacaan. Nah, surah Al-Ahzab halaman 419 juz 21, halaman 419 juz 21 ayat 10. Nah, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi az-zununa. Ini sepakat sudah. Kalau Imam Qiraat 7, Nafi, Ibnu Katsir, Abu Amrin, Ibnu Amir, Asim, Hamzah, Sa'i, bila buwaqaf di zununa itu sabitah alifnya. Tetap alifnya muncul alifnya
Nah, tapi ketika buwasol, nah buwasol 6 imam alifnya itu mahdzufah dibuang, tapi 1 imam alifnya itu sabitah, yaitu siapa sini? Siapa tadi? Imam Nafi dari riwayat siapa? Qalun dan Warash. Yasin baca kita. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Paham ya? Nah, itu tak kalau orang hendak membaca riwayat baik Qalun atau Warash, bila inya buwasal kada panjang salah. Nah, wa tadhunnuna billahi dzununa huna. Nah, salah tak? Ya lah. Nah, karena itu ta'likan itu penting kita baca. Begitu juga alif yang ada di ar-rasula dan sabila. Ringkasnya Imam Nafi ini baik di kalimat al-dzununa, baik di kalimat ar-rasula, as-sabila ayat 10, 66 dan 63 ketika buwasol maka alifnya itu sabitah. Sabitah itu apa artinya? Tetap. Itu misalnya contohnya ar-rasula, kalimat ar-rasula itu nomor 3. Nah, yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana. Nah, gitu. Ya. Imam Nafi macam gitu. Ada alifnya. Coba lihat di akhir surah Ahzab semalam. Akhir surah Ahzab. Nah, bila buwasol kan situ sabitatun waqfan wa waslan. Lihatlah kita kadang membahas masalah waqfan, karena bila waqfan ini sudah sepakat imam qiraat pasti alifnya itu sabitah. Kita membahas ini waslan. Tolong diamati bujur-bujur, disimak bujur-bujur, dicerna bujur-bujur, dipahami bujur-bujur. Ialah kita membahas waslan. Nah, waslan. Nah, ketika waslan maka Imam Nafi dari riwayat Qalun dan Warash pada kalimat nang 3 ini yaitu al-dzununa, ar-rasula, as-sabila berada di surah Ahzab ayat 10 sudah kita contohkan tadi, atau ayat 66 dan 67 ketika bersambung sabitah alifnya. Di sini lainnya pada imam qiraat nang lain sabitah itu dibaca alifnya, artinya dibaca seperti kadar mat tabi'i, dibaca panjang ya benar mat tabi'i walaupun mengantuk aja ya kan, ajar sambil aja malajar ya kan, rasa dinyanyiakan ya kan, mah pada gampangan nah belajaran gitu aja nah lawan guru nah aja ya mah sebut tasbih aja kayak kira aja lah mengantuk. Nah, contohnya coba lihat kita kembali ke halaman 6 ayat 66 halaman 427. Nah, jadi kinilah ulun mencontohkan bacaan Imam Nafi. Lihat di 2 tempat baik ayat 66 dan 67 di kalimat Rasulah dan Sabila. Sirin membacanya panjang waslan itu. Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Itu membaca Imam Nafi baik riwayat Qalun atau Warash ya kan, sabitatun waqfan kada perlu kita bahas, sabitatun waslan itu habis. Talikan nomor 16. Nah, jadi kita baca nomor 5. Alifu salasila. Alif yang ada di kalimat salasila. Nah, sama juga ini diberlakukan sama dengan perlakuan alif anak.
yaitu amun disambung alif itu dengan kalimat setelahnya gugur alifnya pada bacaan kada dibaca, alifnya hilang, alifnya kadada, alifnya pada bacaan. Amun diwaqaf maka alifnya muncul tetap, yaitu nang 5 alifus salasila min dari qaulihi ta'ala inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Nah, syahid kita salasila bersambung hilang alifnya. Al-Insan ayat 4 tuqra'u jarsidin dibaca salasila wa aghlala wa fil waqfi apa salasila. Nah, muncul alifnya salasila. Nah, wa kadzalika yaqra'u had-Duri jar, dan seperti yang demikian itu jar membaca akannya oleh rawi Duri, membaca akan kalimat salasila tadi oleh rawi Duri. Bila buwasal hilang alifnya, bila buwaqaf muncul alifnya. Di dalam amma qalun wa warsyun, adapun rawi qalun dan rawi warash fayuqri'aniha salah ulun fayaqra'aniha, maka membaca oleh dua rawi baik qalun dan warash itu akan kalimat salasila itu bitanwinil mansubi, dengan tanwin kalimat yang dinasopakan. Padahalnya ismul ladzi la yansharif la salasila itu kan sifat muntahal jumu' tah, tapi tanwin bacanya dua rawin ini lah, ya kah? Bolehkah menanwini kalimat nang ghairu munsharif? Boleh aja. Alasannya ilahnya lit tanasub, ya lah. Tanasub itu kan untuk menyelaraskan. Kan aglalan betanwin, sa'iran tanwin, lalu salasilan itu nah tanwinnya katanya tanwin lit tanasub, yalah, ya kan gitu kan di nahwu, yalah ajar kana nang mana belajar nahwu ni tahu ni tanwinnya lit tanasub. Kada nyaman jar grammarnya karena aglalan itu betanwin, sa'iran itu betanwin, lalu salasilan betanwin, yalah. Wa yajuzu jar tanwinu ghairil munsharif lit tanasub jar kada salah atau di mutammimah ya lah. Nah, karena untuk menyelarasakan, kemudian boleh juga mentanwinakan ghairul munsharif lit darurah ya lah. Amun darurat nih kada kok dikisahkan lagi nang kada betanwin gini boleh betanwin asal darurat ya lah. Nah, jadi boleh mengolah kalimat atau membaca kalimat nang ghairul munsharif itu betanwin. Ilatnya bisa karena sebab tanasub. Contohnya di sini. Ini contoh tanasub. Tanasub tuh nah untuk supaya menyelaraskan bagus betanwin beratan kan aglalan betanwin. Paham kan nah? Sa'iron betanwin. Jadi supaya sinkron, supaya selaras betanwin ditanwinakan ketiganya. Nah, supaya cocok, saling berkecocokan. Inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Padahal itu qiraat ada salinya teh. Ya kah? Qiraat siapa tadi ini? Qiraat qalun dan warash. Maka membaca oleh dua rawi ini baik qalun dan warash akan kalimat salasila itu bitanwinil mansub. Ya tanwinnya ngarannya tanwinit tanasub ngarannya. Ya kah ujur ya kah? Ya Allah ujur ya Allah lah. Tanwin tanasub ngarannya. Contohnya salasilau wa aghlalau wa sa'ira fil wasli. Bila buah kopang wa salasila fil waqfi. Dan membaca oleh rawi qalun dan warash itu akan kalimat salasila ketika berwaqaf dengan alif salasila sama dengan alif ana. Habis. Kama yajuzul waqfu bi iskanil lam. Nah, sebagaimana boleh dan harus berhenti dengan sukun lam boleh aja. Ala riwayat Hafsin, menurut riwayat Hafs, riwayat kita boleh berhenti waqaf dengan sukun lam. Inna a'tadna lil kafirina salasil. Boleh? Boleh juga waqaf dengan apa? Isbatul alif. Boleh dua. Boleh inna a'tadna lil kafirina salasila, satu riwayat dari riwayat Hafs.
atau inna a'tadna lil kafirina salasil. Nah, boleh juga nang kayak itu. Iya kan? Fatuqra'u salasil. Habis. Seterusnya yang keenam, alifu qawarira min kanat qawarira min fiddah. Coba tolong buka surah Ad-Dahr atau surah Al-Insan. Juz 29 ya lah. Nah, juz 29. Itu ada kalimat qawarira. Nah, ayat 15 dan 16 halaman 570 9 ya lah 579. Nah, ini kita bahas. Kena kita situ kena hendak meraktekkan bacaannya kena. Yang keenam sin alifu qawarira, alif qawarira yang itu nah nang ayat 15 itu nah alif itu aja sin maksudnya tak alif qawarira nang di ayat 15 itu nah min kanat qawarira min fiddah. Al-Insan ayat 15. Tuqra'u jarasidin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira fil wasli. Paham lah? Mun pian menyambung qawarira yang pertama dengan qawarira yang kedua, qawarira yang kedua pian sambung dengan min fiddatin. Kayak pian bacanya alifnya tuh mahdzufah atau alifnya tuh saqithah. Gugur kada dibaca. Tidak ada kedengaran pada lapas, pada pembacaan kalimatnya kada kedengaran. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. Itu fil wasli. Wa fil waqfi pang amun pian buaqab pang buaqab baik di qawarir yang pertama atau qawarir yang kedua pian buaqab nang kaifa. Nah, wa fil waqfi jisin kini bacanya qawarira sabitah sama lawan alif ana. Paham ya? Nah, adapun nang kedua bila pian buaqab di qawarirnya itu hilang. Nah, qawarir min fiddatin qaddaruha taqdira. Nah, adapun ketika berwaqaf jazrin maka bacanya qawarir min fiddah. Fa alifu qawarira al-ula maka bermula alif qawarira yang pertama sabitatun rasman wa waqfan, yaitu jazrin sabitah. Sabitah itu apa? Tetap pada tulisan dan pada ketika berwaqaf. Tulisannya itu tetap ya kan ada pada tulisan alifnya tuh. Nah, lihat ya, qawarira ketika buasal alif qawarira yang pertama itu alifnya tuh sin sabitah pada tulisan, lihat ya kan pada ketika waqaf, dan pada sabitatun tetap alifnya tuh pada rosam, dan pada ketika berwaqaf rosam tuh tulisan nih ya kan kada dihilangakan alifnya, lihat deh. Nah, tu'amalu mu'amalata sabiqatiha. Alif nang pertama yaitu alif qawarira yang pertama itu yaitu diperlakukan seperti perlakuan sabiqatiha, artinya kalimat-kalimat yang mendahuluinya, sama dengan alifus salasila, sama dengan alifus sabila, sama dengan alifur rasula, sama dengan alifuz zununa, sama dengan alif lakinna dan alif ana. Sama nih tak? Sama ya kah? Nah, sama. Nah, alif qawarira yang kedua wa alifu qawarira as-saniyatu, dan bermula alif qawarira yang kedua ba qawarira min fiddah tah itu zaidatun. Nah, alifnya itu alif zaidah soalnya tambahan aja rasman pada tulisan. Nah, saqitatun gugur oleh itu alif nang as-saniyah di qawarira itu waslan pada ketika bersambung, wa waqfan dan pada ketika berwaqaf. Jadi bila waqaf gugur alifnya, jangan baca kena qawariro, salah kita. Salah waqaf kita. Nah, jadi bila pian hendak membaca sekali
ya kah, hendak membaca wasal, ya kah, hendak membaca wasal tah dua buting caranya. Wasal sekalian kini bacanya nah ayat 16 ayat 15 pian wasal ke ayat 16 bacanya gini nah. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Satu bacaan gitu. Bacaan yang kedua pian menyambung qawarir yang pertama dengan qawarir yang kedua, tapi bokop di qawarir yang kedua. Kayak pian baca wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarir min fiddatin qaddaruha taqdira. Kayak itu bacanya. Baik, pahamlah. Nah, pian bokop di qawarir yang pertama, ya kah, bersambung di qawarir yang kedua. Nah, kayak pian baca wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Ah, gitu. Ya kah? Atau pian buwakop di qawarir yang kedua, buwakop juga di qawarir yang pertama, gitu bacanya nah. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarir min fiddatin qaddaruha taqdira. Ah, gitu. Ya, pahamlah? Bisa dipahamlah? Habis. Talikan nomor 17 wa kadzalika yaqra'uhum ad-Duri, dan seperti itu juga jar membacakan dua kalimat qawarira itu oleh rawi Duri. Sama yang kita bahas lah sama rawi Duri. Amma qalun wa warsh, adapun rawi qalun dan rawi warash, amma qalun wa warshun, adapun rawi qalun dan rawi warash fayaqra'ani qawarira al-ula qawarira as-saniyah bitanwinil mansubi. Oh, betanwin. Tanwin salinya. Ketika bersambung qawariran min fiddah. Itu tanwin. Ya kan qalun bang nih baca qalun lawan warash. Gitu nah. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا. Nah, itu indal wasli. Wa qawarira indal waqfi. Sabitah alifnya kedua-duanya ketika buwaqaf. Nah, itu nah baca dua rawi ini nah, qalun dan warash ketika buwaqaf di qawarira. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا. Nah, gitu. Habis. Kemudian berikutnya al-wawu fi akhiril kalimati. Waw yang berada di akhir kalimat. Kita habiskanlah sedikit lagi nah. Al-wawu sabitatu khattan fi akhiril kalimah. Judulnya waw yang sabitah yang tetap oleh waw itu pada tulisan di akhir kalimat. Tasqutu labdhan, gugur oleh waw itu labdhan pada bacaan. In wusilat bisakinin ba'daha, jikalau disambung akan waw itu dengan huruf yang mati yang berada setelah waw. Hilang ainya. Lasalul jahim وامتازوا اليوم أيها المجرمون ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. Gugur nya pian sambung bang, ya ka iltiqa sakinain bang, ya lah bertemu dua nang mati bang, menolak bertemu dua nang mati bang, gitu ya pian baca. Amun pian bawa kopang na tasbutu labdhan fi halil waqfi, tetap oleh waw itu pada bacaan pada ketika pian berwaqaf. Summa innahum lasalu. Nah, gitu. Wamtazu. Nah, gitu pian baca waqaf.
wala tasubbu. Paham ya? Gitu. Wali wawil jama'ati al-hukmu nafsuhu, dan bagi waw jamaah dan berlaku hukum ini pada hakikatnya jarasidin. Jadi waw jamaah berlaku hukum ini. Waw namun menunjukkan jama'atiz zukur, ya kah? Jama'atiz zukur itu fa'ilnya adalah jama' mudzakkar. Fahiya tasbutu waqfan wa tasqutu fi darjil kalam, maka bermula wawul jamaah itu jersidin, ya kah? Tasbutu tetap oleh wawul jamaah itu pada ketika berwaqaf, pas berwaqafnya, ya kah? Tetap wawunya. Wa tasqutu, dan gugur oleh wawul jamaah itu fi darjil kalam, pada ketika disambungnya perkataan itu. In wusilat bisakinin, jikalau wawul jamaah itu disambung dengan huruf yang mati yang berada setelahnya. Nahu contohnya lasalul jahim al-mutaffifin ayat 16. Tuqra'u thumma innahum lasalul jahim waslan, kemudian walasalu waqfan, thumma innahum lasalu waqfan pada ketika waqaf. Mintum bacanya lasalu habis. Wamtazul yaum, surah Yasin ayat 59. Tuqra'u wamtazul yauma ayyuhal mujrimun waslan pada ketika bersambung. Mun waqaf nggih Pak? Wamtazu waqfan pada ketika berhenti. Wamtazu kitu tah, yalah. Kemudian wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, Al-An'am 108. Tuqra'u wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah waslan pada ketika bersambung. Itu bacanya wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, wala tasubbu waqfan, dan dibaca wala tasubbu sabitah wawnya, yalah. Nah, pada ketika apa berwaqaf, al-ya'u fi akhiril kalimati. Nah, habis sudah kita membaca bab yang sebelumnya nih, ya kan, masalah alif yang 7 alif termasuk alif ana, dan 6 alif sudah kita bahas. Kemudian waw sudah kita bahas juga, lalu berpindah kepada al-ya'u fi akhiril kalimati. Sampai di situ dulu. Wallahu a'lam bissawab. Surah Yusuf kah kita samalah? Surah Yusuf alaihi salam. Mulai wajaat sayyaratun dua. Di situlah. Yalah, di situlah makrahnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wajaat سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. أقرأ situ. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. مقرأ situ. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin.